Hello, everybody. It's me, your girl, Jennifer. How is you? How is your family? I want to talk about www.scene1.tv. Yeah, that is the place you watch the latest episode of Jennifer Diary and our latest movie, TV show, cooking game show of Jennifer from Scene One Production. You just subscribe to www.scene1.tv. And guess what? You can download the app. Yeah. It's on Google Play Store. It's on App Store. You can download it for your iPhone, iPad, Android, and enjoy yourself. Love you. I go be the cornerstone, cornerstone, cornerstone. I go be the cornerstone, cornerstone, cornerstone. Onoja. But why? Why you dey treat me like this now? Eh? Borrow me that 2,000 now. I go pay you back. How? See, Papa Girls, me as I dey so, I no go borrow you any money because you no dey pay. Please, I beg. I go pay. See, make I tell you. You get wetin oyibo dem dey talk. They say, make you no give me fish. Rather, make you teach me how to catch the fish. I no wan turn fisherman, I no dey fish. So see, make I tell you, I no go give you any money. But if you want, I go show you the thing wey I dey do, wey I dey use dey make money. Or else, oh, maybe you wan make you just dey borrow, dey borrow, dey borrow, dey borrow for people all your life. God forbid. But that job you say, me? No, I no wan turn beggar all my life, I beg, I no want. And the thing wey dey there be say, tell me, wetin be this thing wey you dey talk? Na good thing I go do am that. You don come. See, Papa Girls, if I go tell you that thing, you go double my bottle. Ibabo. Na two bottles. So that my brain go come dey bring out all the old ideas. So? When you say I go see that kind of money, buy beer, not me dey beg you just now say make you give me 2,000 naira. You no get the money. Oya, pack there, make I pack my Wait, wait, idea wait, for wait, there. Wait, wait. Hello? Hello. Yes, who be this? It's Esther. Who be Esther? Esther na. Mama Efe, your sister. Mama Efe. Oh, yes. Mama Efe, you don come back? Yes, I am back. But this no be abroad number now. I am in Benin now. I've been hearing too many reports about you. Peter, I want to see you. Okay, okay. Mama Efe, sister, I go send you my correct address. Eh? Yes, that would be nice. Okay. Greet everybody. All right. Welcome. Oh. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. John Johnson, ewa, Johnny Papa Girls. Riboto, ewa, Gbusi, yo, ewa, Tika Kari, yo, ewa, Keri, yo. Papa Girls, this one wey you just dey smile, eh? Don happen. God! You remember that my sister, Mama Efe, wey travel go America since? She don come back to Nigeria. In fact, she dey this country now as we talk. Na call me so. Na be say money don hammer. You don hammer. Money don scatter everywhere. You no even need the business. No, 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 abeg. No, I still need the business o. My own thing na my own thing. I no go fit put eye for another person thing. Make I get. Barman, go bring two bottles of beer. In fact, if you even bring more. Yes. It's time for jollificate. Uyota me bue we na. We thank God. Papa girls. Yes. Papa girls. Yeah, bring, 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 bring. See, make una respect una sef o. I don count that meat. If I see meat for anybody mouth, open your mouth. Open your mouth. Women na. Una dey talk. If you wan carry your meat, carry your own put for your front. Because dem dey chop meat, I no go come chop meat. Una respect una sef o. Carry your own put for your front na. Eh? Small now. Which person mouth dey move so? If that egusi finish now, una know wetin una go take chop that this thing, that pounded yam o. Mama, you sabi cook o. Dey make comot meat. You no know say that year for Ughelli, wetin I take kill them be that now. Mama, the mama. Correct girl. Ah, kpoki better one. Who be that one now? Wow. Na who be that? Oruke, good evening. Na me o, Mama Onome. Ah ah, Mama Onome, come inside. The door dey open. You don come. Good evening, ma. Mama Onome, you sabi farm. Abeg, come join. No worry yourself. The matter wey dey ground be say your husband don fall for inside gutter. Eh? Your husband dey inside gutter. Oh. I don tire. Ah. Na which kind thing be this one now? Eh? Nobody dey wey go help am carry am comot for inside the gutter. I tire. E no gree. You know how many people wey don try carry am up, e no gree before I come here? E no gree. Make e dey there na. Wetin? Bro, man. Mama. Abeg, no vex, eh? Come on, go carry your papa. Ah, mama na, why me na? Bro, man, na. Me, I dey chop na, una dey catch me well na. No vex, come on, go. Ah, make una no touch this meat o. Make I count am. No, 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 no. Carry your own meat if you want. See, Ace, make una cut our own food, keep for one place, wa, yeah? Yes, ma. Yes, ma. Papa wey suppose dey help person every time, every time, we go dey help am. You can't see me, son. Una comot, make I pass, joor. Ah. Make una keep our food o. I no wan hear quarrel for there o. Yes, ma. Bye-bye. Bye. This papa sef, abi? Every time drinking, drinking. Leave us, joor. Because mama did not call you, abi? Because mama did not call you. This one is small. Let me just take it. Let me just take it. Maruke, come o. Maruke, see am here o. See where your husband fall for gutter. Mama, come help us now. Oh, no push am now. Eh? Push am na your papa. Eh? Wetin be that? I want this man for me, no? Wait. Mama, we leave this man for here. Mo leave am. For what? Abeg, kai na your papa. Eh? Now why you dey do me like this, eh? Tisha? So? Papa, you don wake? Brume. Papa. Brume, where the trouser wey I wear for night? Oh, okay. Go. Go bring am. Go bring am, quick, quick. Wear am. Brume. Papa. Who take the money wey dey inside this trouser for night? Ah, Papa, I no know. You no know? I no know. Hey, hey! I don born. Good morning. Mama women. Sir? Who carry me put for bed for night? And the person wey also remove my trouser. Na me. Me tell, I talk am. So, na you and your useless children, eh, take the money wey I keep inside this trouser, abi? Oh, so because I dey in another world and another spirit, two of you, you wey dey useless. In fact, you and your useless children thief all my money. Odejo, eh? You know say, Peter, something dey work you. As you dey like this, so if you know wetin good, then you this as we, the kind help wey we help you yesterday, the first thing wey you suppose open your mouth talk. You suppose thank me and Brome. Ama just advise you, just go meet Mama Onome. Make you thank her. If no be because of Mama Onome, eh? Na that place na you for sleep. Yeah? That one wey you dey talk on your own. Where my money? Which money? Na una plan to thief my money. You, yes. Papa. Papa. Mama no see your money o. Mama no steal your money. Good way, shut up your mouth. I feel like you, I feel kolo. You dey talk to me, dey draw your ear, abi? Eh? Dem talk am o. Say when you born only women children, na thief, ashawo, egbelaja na you. Eh? You say wetin? Peter, for your life, no ever open your mouth. Papa, Papa, no dey call us name o. No dey call us name o. Because say we be female children, no be say we be prostitute o. No dey call us name. You no get one. Mama, shey I tell you? I tell you yesterday, you no gree listen. No mind this man. You see wetin dey happen now? You this yeye man, make I tell you, eh? Your own, your cup don full throway. You hear? If you, for your life, you no even well. You dey run colossus. You open your mouth, Peter. Oh, man. Dey call your children Igberaja for your daughter present. Something dey work you. Na colossus dey run you. Wetin be all this rubbish? I go shook hand for your eye this man because I don respect you reach. You, brother, go dey go. Hey, waka, dey go. Papa, where we dey go? This is where you fuck anything there. Yaga yaga fare fare giji. Oh, you're too much. You go man. Hey! My money, my money, my money. Hey! Scene One TV. Hello, everybody. My name is Olufunke Akindele Bello, and you're watching Scene One TV YouTube channel. Here is your one-stop hub for African entertainment. I'm not really happy the way you are treating that girl Esther now. Ṣé girl, ṣe látẹnumọ́ báyìí, ṣé we have talked. You think you can treat me like that and dump me? You fool! I didn't do anything. Don't lie, you did. Shut up! Move it! So, move it. When you get to the station, Give me today. Mama, you go give me. Mama, wait, please. You go give me, Peter. Here you get to watch the latest movies from Scene One Production, comedy, TV shows, latest news. Ìwọ orí pọ́nrọ́ ni ọ́. Ìwọ wá tẹnumọ́. I don't know you. I don't know you. You know me, abi you don't know me? I know you. Talk before I blew your head. I know you. Peace and progress of the town of Ayetoro. That's right. So if you're not subscribed, why don't you click on it? Subscribe now. Little secret, click on the bell icon so you get to know anytime there's a new upload. Scene One TV. Are you not done washing the car? Oga, I'm done, sir. Wow. Wow. I mean, this is impressive. I can't believe a lady washed this car. Thank you, sir. So clean. Thank you, sir. Yeah. Anyway, Oh, take. No, sir, you pay over there, not here. I know, but this is for you. Thank you so much, sir. I'll pay there, don't worry. Thank you so much, sir. It's nothing. Thank you. I really appreciate this. Thank you so much. It's nothing. I just like to appreciate or encourage hardworking people. That's all. Thank you so much. I'm really grateful, sir. It's okay. Thank you, sir. I'll pay. All right, sir. Thank you. Nice. Sorry. Sometimes I ask myself, if I no get you, wetin I go fit to do? Ah, Ọ̀gẹ́nẹ́mẹ̀, pẹ́ wọ́wẹ́. Ayeme. You like the rice? Omo te cool. Ah, okay, this will be better. Na that dry fish I use o. Eh? What that very you try. Eh, where Fure? Yare, yare, yare. You like the fish? Oh, sweet. You go repeat am o. Kidia, kidia. Sit down there. Good. I saw for you. My children and my amiable wife. Ayeme. Eh? Wadu. Wadu. E get something wey I wan discuss with una. Something very, very important. Na make me say make una sit down. Make una listen very well o. Abepome, Ayeme. You remember that my sister, Mama Ife? Mama Ife. Oh, Auntie Mama Ife, wey don go America since the year wey you born Ruke. Person wey we think say she don lost finish. And yesterday she call me. Eh? As me and you dey here dey talk so, as we gather here so, Mama Ife dey for Nigeria. In fact, she dey Lagos. Oh, God. She come tell me say she don hear everything wey dey happen to me, dey happen to the family. And you know say we dey suffer here, and the thing dey touch am for im body. So she wan support us. She wan support me. Say as my children dey stay for house so, e no good. You really or blind mama. So she wan make the children dey go school. Eh? Na God send o. Okay, no. Hey. So based on that, na im make me gather everybody here. Make we discuss. Choose who go go. If we wan choose who go go school, you know say as Ke wey dey school na, no other person na, Brume na. Brume, na you be senior. As Ayeme don talk say na you be senior, as e be say Rukewe dey for school now. Na you go go. Papa, me go. Very good. Papa, I for like make my younger ones go. Me, I fit go later. Make Elo go. Brume. Kidia, kidia. Brume. And God will bless you. Amen. You be better pikin. Hello, you hear wetin he talk so? You agree, abi you no go agree? Abi you go go, abi you no go go? Yes, Papa. I'll go. Ah, okay. Hello. As you agree say you go go so, now you be say you go go pack all your things and arrange them. You go dey clean o, because gbudugburu, very, very early in the morning, that is the first cock crow, we don take off. Hey, America baby, America baby. Hey. America water. Hey. Na God go be with you. Amen. You go go in peace, you go come in peace. Amen. Esegwari. Hey. You no go fit see Egwari like that because na me be usher when dey house. Na me be the father. Aye, no dey see Egwari. Sorry. Good. Naturally, you should even kill goat, but because I'm in a good mood today. Today that you managed to do better hair for me. Don't cut my hand though. Sorry. Just cut my hand. It's fine now. Okay. Take it. Thank you. Brenna, this is 1,000 naira. Your money is 10,000 naira. 10,000? For what? Is it not 5,000? Okay, 5,000. Why did I even say 5,000? That's what I'm giving you. I bought three packs of the weave on and I fixed it for you. Outside, you know they will charge you at least 5,000. And so? And it's like, I've been doing free hair for you before now. Oh, you've been doing free hair for me. Are you talking to me like that? Please, I have an emergency. I need my complete money. Are you talking back at me? I didn't see anything wrong. All I said is I have an emergency and I need my complete money. Wait, you are talking to me like that? You ungrateful girl. What did I do? When you had nowhere to go, I took you in, and this is how you repay me? Haba now. I just need my complete money. I told you I have an emergency now. You have an emergency. Do you know what? You will leave this place today. Brenda, it's not like that now. Brenda. It's not like what? Brenda, sorry. Pack all your dirty things and go. Brenda, please, I'm sorry. Take, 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 take. Brenda, leave this place. Brenda, please. I don't have anywhere to go. See what I even tried to help. Please, I don't have anywhere to go. Brenda. What? You're extremely wicked, though. This girl sweeps, cleans, does practically every domestic chores. My God, she even does your assignments, for crying out loud. And you treat her like trash. What is it? Stop crying. Don't worry. You can move into my space, okay? And I'll report that there's someone squatting in this room. Report what? Yes. Report now. 5,000 that I can make like this. You're now talking back at me. You will leave this place, so. Okay. Nonsense. This is unbelievable. I'm moving to another room. I'm moving to another room. I can't even stay with someone as wicked as you are. I can't. Thank you for your help so far. Who are you thanking? Who are you thanking? Please, leave this place. Dirty girl, pauper. Always borrowing my clothes. That's all you know how to do. What more do you even want me to do for you? What more? I'm tired of this rubbish. It's enough. Brenda. What? Please, please, please. I don't even have your time right now. Just stay on your own. I need to leave this place. I need to leave this room. It's okay. I've had enough. Thank you. Eh, go now. Who is begging you to stay safe? Good riddance. Look at them. Martins Fields Anomaly album out now with smart hit Necessary. Sometimes featuring Chinko Echo and Trod. Sometimes when I go down on my knees and pray, I don't even know what to say. Why? Why are you alone? Fine baby like you, you supposed to be. Shewere. Secure the Bags featuring Fouls the Bad Guy. I just want to secure the bag. Judice. Show Me, and much more. Download or stream now. Martins Fields Anomaly. The album is out. Grab a copy today. How far? How e go? Ayeme, e go well. I don drop her. Eh, but you for give her tea foam na, make her follow her talk na. Me sef, na rush I dey rush now to go back, so that I go fit meet my business with my boys. Which your business? I hear you. I go soon reach house. Make you do pounded yam and with correct egusi soup for me. Make I chop. You say wetin? You drop money for that one? Just do am as I talk. Huh? When I come back, I go give you money. Sure. Me pounded yam. Rukewe. Sir, good morning, sir. What are you doing here this early, dressed like this? Sir, I had nowhere to sleep, so I decided to squat here. And you boys never said anything? No one said anything to me? Are you not scared? What if something happens to you? Sir, I figured that since I'd worked here, I could trust the boys. Next time, you tell me first. Because I don't want to hear anything later. Yes, sir. And to you boys, make sure no harm comes to her. Have I made myself clear? We can't harm her, sir. Rukewe is just like our sister. That's why we decided to take her in. So, you'll be back this evening? Yes, sir. After my test, sir. Okay. Thank you very much. Expecting some cars to come in this morning. Okay. Never mind. Boys, get to work. Good morning. Good morning. Wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Fine boy. Should be okay now. Good afternoon, ma. Good afternoon, my dear. Are you done feeding him? Yes, ma. Okay, bring him here. Let me wipe his mouth, ma. All right, then. Baby. Hey, baby. Mwah. Mama is here. So, how are you? Hello? Yes? Do you use deodorant at all? No, ma, I don't. I don't have. Okay. I'll get you one, okay? And I'll also buy you body cream and soap, bath soap. Thank you very much, ma. You're welcome, dear. Ma, I've prepared soup and I've washed Henry's clothes. Oh, really? That's really nice of you. You can go and relax now, okay? Okay, ma. Such a nice and hardworking girl. You're sleeping already. Okay, stay close to mommy. Sister Rukewe. How are you? I'm fine. So big. Where are you going to? I'm going to lesson. All right. Is everybody inside? Yes, except Papa and Tega. Oh, where are they? Tega went to school. Yeah, I don't know where Papa went to. Okay. Hey, Sister Rukewe. I bought some things for you people, though. Yes. Mama, this is 100,000 naira. I want you to keep it safe so that when Fure gains admission, we'll see money to be able to help her. If you... Hey! Hey! Ogene Rukewe! Mama. Oh, you don dey do bad thing? No, Mama, no, I... Shut up that your mouth. Kewe! Kewe, shut up your mouth. Because I no fit pay school fees. Mama, Kewe, no. Don dey follow Mama, man. I am not following any man. I am working. I work. I cook for people, I clean their houses, I do their projects, I do their assignments, I make hair, I braid wigs, I even wash their cars. Mama, I would never do anything to disappoint you or make you ashamed now. Mama, see, I even brought some food stuff. You need this food, oh. Oh, no, Mama, now. Mama, I'm your daughter. I have to take care of you now. Na only God go bless. Amen. Amen. God go bless. Amen. You go see better. Amen. Esegbari. Eh? Thank you, Mama. Hey, Rukeruki. Big sister. Rukeruki. Hey, Mama, make I keep am. Baby girls, what's going on now? Nothing much, oh, we're just there now. Don't worry, things will get better. Don't be discouraged, though. Don't listen to what Papa says, oh. No. Keep doing what you're doing. Mama is working very hard. I'm working hard too, and I'll make sure that things get better. Yes, don't follow man. Ah, sister now. All these village boys. My pikin dem no fit follow those local champion. No, I trust my sisters. I don't Because una be 10 girls, una go be president. Yes.